Berikutnya informasi dari fenomena cuaca ekstrim yang melanda sejumlah daerah. Terjangan hujan es dan angin kencang membuat warga panik. Angin kencang mengempas sejumlah tenda pedagang di lapangan Andi Makassau, Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Jumat petang. Warga dan pengunjung berlarian menyelamatkan diri. Tidak ada warga yang jadi korban, namun sejumlah tenda pedagang porak-poranda. Mataku sendiri itu anginnya terbang-terbang di tenda keliling. Ya. Pasnya dia datang mengarah ke saya, terus mengendarkan diantamlah tendaku yang 3 ini. Yang tenda ingin smoothies, Purwakarta sama Mahelo. Ya. Jadi ada pusaran angin ya? Ada pusaran angin tengah. Pasnya itu kayak putih beling, warna putih, tentara sekali. Di Magelang, Jawa Tengah, bukan air saja yang tercurah dari langit, tapi beserta batu es. Fenomena cuaca ekstrim terekam warga di sebuah pemakaman di lereng Gunung Merapi, Jumat sore. Warga yang baru pertama kali melihat hujan es geger, apalagi hujan turun diiringi angin kencang. Telah terjadi hujan dengan disertai es terjadi di 2 kecamatan, Dukun dan Sawangan. Dukun meliputi Babadan 1, Babadan 2, sedangkan Sawangan itu meliputi Ketep, kemudian Wonolelo dan sekitarnya, yang dari akibat tersebut alhamdulillah tidak menimbulkan kejadian, tidak menimbulkan kerugian. Tidak ada laporan kerusakan karena hujan es berlangsung singkat. Tim MTek Media melaporkan.